Ahora sí tengo un playthrough. Pero no quiero. YouTube con mi perra, tío. Está chiquita. Papi. ¿La quiere mi hija hablar para el tú? Digo, no, para YouTube la quiero. Otro pollo le ha roto por acá voy a jalar la ropa. La suelta mi perra. Ah, tú ya se comió y... Si una hora se me mete, yo le hago así. Sigue comiendo. Sigue comiendo. Voy a dejar de grabar para las 2:50. Ay, que como mi su sopa. Come tu sopa. Terremoto. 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 Se comenta. Me mató otra vez, oh no, oh no. Uy. Ahora lo voy a dejar, pero ahora voy a cortar, chicos.